Siʻi kāiga ʻe maʻu tukutuku mātuʻa, ʻi te afiafi ʻaenī ʻe mātou fakaʻalofa atu ʻi Vailupe, ʻi te vaʻe ʻana ʻo Malia ʻaē Tuʻi Haʻafuasia ʻi ʻo Leone Taukafaʻuli, ko te tamai ʻaia neʻe fakaaʻu mai ki ai ia te tukutuku mātuʻa ʻo te afiafi ʻaenī. Leone, mālō tau faʻa kātaki pea mo siʻau tali fakafaigafua ia te fakalaka ʻaʻaku mo ʻoku tuagaʻane. ʻE au fakamālō atu ʻi te pogipogi hoani. Mālō siʻakotou maʻuli mo siʻi kātaki pea mo siʻakotou lava mai. Kui, ko tata felāveʻi ʻaenī ʻo ʻou ʻi Vailupe ʻi te vaʻe ʻana ʻo Malia, ʻe au haʻu he neʻe ʻi ai tou faiva neʻe ke nofo ai tau kei mālohi, ko te ono kupega. Ko te koga ʻaia neʻe ke maʻu, neʻe ke ako mai he tahi, pe ko tau manako pē ki te faʻahiga gāue ʻaia? Ko te gāue ʻaia neʻe au sio pē ki te fai e te gāue e ʻihi. Pea au alu pē ʻo tuʻu ʻo sioʻi. Pea au siosio ai ake pea au haʻu ki toku ʻapi ʻi heni ʻo maʻu leva te kiʻi moʻi uka ʻo faʻifaʻitaki. Ko tou taʻu 99 ʻaenī tā palalau ai. ʻEi. Kei mahino lelei pē ʻau ʻu fakamatala. ʻE ʻi ai he koga ʻi te temi mālohi ʻoʻou ʻe ke tāʻofi mai ʻi tau kua gaʻegaʻe matuʻa ʻaenī? Ko te meʻa ʻaia ʻe au fakasilau atu mole kei au manatu lelei ki te ʻu temi ʻaē. Lahi pē te ʻu meʻa neʻe au fai kaʻe mole kei au manatu ki ai. Kaʻe ki te lakaga la ʻaenī, kapau nei ʻe haʻu he tahi mo hona kupega kua tonu ke ono, ʻe ke poto ke ono? Au poto lelei pē au. Kei ke lavaʻi pē foki koe ia te kukumi ʻo te ʻu kau ʻiua. ʻEi. Neʻe ke tau folau mai mai te ʻu fenua tai, neʻe kua ke aʻu foki la ki Falani. Neʻe au aʻu ki Falani. ʻE mole ke fia nofo koe ʻi te ʻu fenua ʻaia? Ko toku fia sio pē ʻaē ʻi te ʻu fenua kaʻe mole pē au fia nofo ki te tau mo ʻUvea nei. ʻE kehe pē te ʻaele ʻo te ʻu fenua ʻaia. Pea kehe pē te ʻaele ʻo heni. Koteā he kiʻi koga ʻo ʻUvea nei ʻi tau taka mamaʻo ʻaia ke manatuʻi tuʻumaʻu, ʻe hagē ke nofonofo ʻi Falani pea ke manatuʻi mai? Au manatuʻi pē te aga fakatātou, kita loto pē ki te meʻa pea kita fia alu ki ai. Pea ka haʻu hota kāiga pea kita fia palalau mo ia. Au manatuʻi te ʻu meʻa ʻaia ʻi Falani. Mole foki ke felāveʻi putuputu koe mo niʻihi ʻo totatou ʻu motu ʻi te ʻu fenua ʻaia neʻe ke taka ai? Kailoa. ʻE ʻi ai pē ʻihi tahi ʻu koga fenua ʻe kaugamālie te kau ʻUvea. ʻEi. ʻO mātou felāveʻi ʻo palalau fakaʻuvea pē. Kaʻe moʻoni te ui ʻaē ʻe koutou foki ʻaē kua hifo, ʻe pau mai foki ʻa kotou fānau kua maʻuli ʻi tai ke kotou olo ifo, ʻe ui foki ʻaē ʻihi mātuʻa ʻe mālohi age pē nātou ʻi ʻUvea nei. Ko te meʻa ia, kita fuafua kia au, mole au ʻiloʻi ki te tagata fuli, kaʻe kia au. ʻE kau alu au ki he fenua, ʻe hagē pē ia ko ʻUvea nei toku mālohi mo taku sio ki te ʻu agaaga ʻo te fenua ʻaia. Ko te meʻa pē ʻe ʻi ai leva ʻihi temi ʻe hagē ko te momoko. Mole leva au lavaʻi. Mole tatau leva mo ʻUvea nei. Ko te ʻu faʻahiga meʻa ʻaia ʻe au takataka pē pea au manatuʻi leva ʻUvea nei. Ko te ʻuhi mole tatau te ʻaele ʻo te temi ʻaia mo heni. Tā fakamulimuli palalau ke tātou liliu foki ki tou faiva ko te ono kupega. ʻE tatau pē ia te onoono ʻo te ʻu kupega kehekehe, ʻaē mai lalahi mo mai liliki? ʻE tatau pē kia au. Io. ʻE ʻi ai he ʻu koga ʻe ke fakaʻaoga, pe ko he kiʻi hele, pe ko he huki, moʻo feʻonoʻaki foki ʻo te ʻu kau ʻiua? Ko te kiʻi hika pē ʻaē au gāueʻi ʻaki, ʻe takatakai ai te moʻi ivi, pea au gaohi ʻaki te kupega. Io, ko koe pē ʻaē ke faʻu? Ko te ʻu kiʻi hika ʻaē au toʻo mai te ʻu falekoloa. Io. Nei mole kei haku hika, he neʻe vela taku kato. Neʻe ʻi ai taku ʻu meʻa gāue ai. Mole nei kei haku hika ʻaē nofo mo au. ʻE ʻi ai hau kiʻi tukutuku mātuʻa, hau kiʻi tuku muli ki te kāiga ʻe nātou mamata mai ki tata palapalalau tukutuku mātuʻa, Leone Taukafaʻuli? Ko te meʻa ʻaia au fakasilau atu ki ai, mole lahi pē te ʻu faʻahiga meʻa kaʻe mole pē kei au manatu lelei ki ʻihi meʻa. Naʻa ʻi ai pē hau poapoaki ʻofa ki siʻi ʻu fāmili ʻoʻou, au fānau mo ʻou mokopuna ʻi te mamaʻo? ʻO ko te meʻa ʻaia au nofo pē pea au manatuʻi siʻoku ʻofa ki taku fānau ʻe taka ʻi te ʻu fenua tai. Ke fakatui pē la koe ki te leleiʻaga pē ʻo te toʻo mai maʻuli ʻi totatou kiʻi motu. ʻE moʻoni age pē te meʻa ʻaia. Ko te tataki ʻaē ʻo tatatou kiʻi fenua, logo pē te ui ʻe masiva, kaʻe lelei age pē kiā koe. ʻIo. Tau taki ʻaē heni, he ke felāveʻi mo hou kāiga, ʻe ke felāveʻi mo niʻihi kehe, ʻe kotou fepalalauʻaki ʻaki tatatou lea. ʻEi, pea ʻāteaina foki. ʻĀteaina. Koia ʻaē au leleiʻia age ai pē taku nofo ʻi ʻUvea nei, he au fesioʻaki mo he tahi kilisitiano ʻaē haʻu, pea mā palalau. ʻE ko te meʻa ʻe ʻi ai he hahaʻi au ʻiloʻi tona higoa, kaʻe ʻi ai he hahaʻi mei mole au ʻiloʻi te higoa. ʻO hagē lā ko koutou ʻaenī, ko te tokolua tagata lā ʻaenī, mole pē foki au mālama ki ʻona higoa. Ko te ʻalu pē ʻo te temi, tamai, kaʻe mātou fakamālō atu mo ʻoku tuagaʻane. Mālō siʻou ʻofa mo siʻau tali fakafaigafua ke mātou ʻōmai ʻo ulufi tou loto fale ʻi te ʻaho ʻaenī. Pea mātou fakaʻamu pē kiā Malia ʻaē ʻe foʻi siosio mai ke na puipui tuʻumaʻu tātou, ke feala ke tou toe fakatahi fēnei foki ʻi hena tahi lakaga. Mālō pē siʻau palalau mai. ʻUluaki meʻa pē ia au fakamālō atu ki ai, mālō pē siʻakotou maʻuli mo te ʻofa ʻa te ʻAliki kua tou toe maʻu fuli ʻi te ʻaho ʻaenī.